Будамшуу, Будамшуу, нэрэтэйб даа, буряадхан орондоо нютагтайб даа. Буруушан Будамшуу гэлсэнхэйл даа, бултандаа намайгаа мэдэнхэйл даа. Алдар суута «Будамшуу» гэжэ зүжэгэй гол герой тухай дуунай үгэнүүдые зэдэлхэдэ, бүхы арад зоной һанаанда Михаил Елбоновой нэрэ эжэлүүдгүй һанагдадаг. Ородой Холбоото Уласай арадай зүжэгшэн Михаил Гомбоевич Елбонов 1969 ондо Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрта ерэһээр зохёохы бүхы намтараа тайзанда зорюулаа. Би бага наһанһаа хойшо артист болохоб гэжэ үгэдэ ороһон, наададаг, бүхы концерт юумэнүүдтэ һургуулида һуража байхадаа шүлэг уншаха, хатархадань хатарха, дуу дуулаха, тэрэ хүсэлни хүсэлдэһэн. Тиигээд һанахадаа, минии һанахадал, бүхы юумэмни хүсэлдөө гэжэ һананаб. Михаил Елбонов, Россиин арадай артист. 1969 ондо иишээ Буряад театр руу ерэһээр аяар 54 жэлэй туршада таһалгаряагүй эндээ хүдэлһэн байна. Энэ Буряад театрай репертуарай зүжэгүүдэй 80 гаран хубидань Михаил Елбонов гол рольнуудые наадаһан намтартай. Михаил Елбоновой наадаһан рольнуудые, гүйсэдхэһэн аялга дуунуудые тоолон нэрлэхэ болоо һаа, саг барагдахагүй. Дүрэ бүхэн сэдьхэлдэмни дүтэ. Эльгэ нимгэн соогуураа гаргажа, роль бүхэниие наадаха гэжэ оролдооб гээд, 2022 оной хабар үнгэрһэн зохёохы үдэшэдөө Михаил Гомбоевич дурсан хөөрөө бэлэй. Михаил Гомбоевич театрай зүжэгшэн болоогүй һаа, дуушанай харгы шэлэхээршье бэлигтэй байгаа. Бадмахан сэсэг ягаараа, баруунхан асан харагдана. Бадараад асан дулаараа, балшархан наһан һанагдана. Михаил Елбонов тайзан дээрэ гарахадаа, ганса харагшадые бэшэ, мүн лэ суг наадажа байһан зүжэгшэдэйнгөө зүрхэ сэдьхэл хүдэлгэжэ шадаха эди шэдитэй һэн. Михаил гээшэмнай теэд энэ бурьялжа байһан болог шэнги аймшагтай хурдан, талаан бэлигынь бурьялжа байна ха юм даа. Хурамхаан Баргажанай газарай бүхы шүүһыень лэ абаһан хүн гээшэ ааб даа. Самородок гэхэдэ болохо. Олон жэлнүүдтэ, олон зүжэгтэ наадаабди даа, гол рольнуудые гээд тоолохо болоо, олон даа: «Барабанщица», «Бальжан хатан», «Не бросай огонь, Прометей», «Король Лир». Томо-томо зүжэгүүд соо гол рольнуудые сугтаа партнёр боложо наадаһан байнабди. Теэдшье хоюулаа гастрольдо ябахадаа, олон концертдэ хабаадажа, ходо дуэдээр дуу дуулахаш даа. 30-аад гаран жэл соо нэгэ «Минии нютаг» гэ Пантаевай бэшэһэн дуун хүн зон шагнадаг, бэшээтэйшье байха. «Мишын хэһэн габьяа» гэжэ энэ академик театрай ямар ехэ нүлөө үзүүлээ гээшэб. Михаил Елбоновой аша габьяа ганса түрэл театрайнгаа түүхэдэ бэшэ, харин бүхы Буряад ороноймнай урлалда онсо мүр сараа эзэлээ гэжэ хэлэхэдэ, хэншье арсахагүй байха. Театр үгырһэн шэнги болоно гү гэжэ та намһаа мүнөө асууба гээшэт. Гансашье манай театр бэшэ гэжэ би хэлэхэ байнаб. Бүхы буряад арад зон. Юуб гэхэдэ, Михаил Гомбоевичнай энэ буряадай театрта, театрай түүхэдэ гээд хэлэел даа, онсо нэгэ өөрын һууритай байгаашье, мүнөө олон жэлнүүдтэ хэдэн мүнхэдөө үлэхэл даа гэжэ би һанаха байнаб. Нээрээ Михаил Гомбоевичнай зоной хүн, буряад арадай хүн. Михаил Гомбоевичые мэдэхэгүй хүн гэжэ үгыл даа. Михаил Елбоновой зохёохы зам тухай хэлэхэ болоо һаа, нээрээл бурханһаа үршөөлтэй зүжэгшэн байгаа гэжэ тобшохоноор тэмдэглэлтэй. Ямаршье дүрэ гүйсэдхэхэдөө, тэрэ бүхы сэдьхэлээрээ наададаг байһан юм. Тиимэ һэн лэ тула харагшад Елбоновой наадые харан хужарлахаяа театр зорижо ерэдэг һэн. Үргэн дайдада түрэхэдөө, Сэнгэлэн ноён гаран Наран Гоохон хоёрой орбоорхон гэр соо хохир дээрэ унаан. Энэ юртэмсэдэй хэсэгые хүндэлхэтэйгөө хамта дээдэ замбида хэнэй хүбүүн ябаһанаа мартадаггүйб. Баруунай 55 тэнгэриин ахалагша боложо һууһан Хаан Хормос тэнгэри эсэгэмни, Гэрэ Сэсэн хатан эхэмни, мянган бурхан һахюултай, малтаар мүнгэн тагшатай Манзан Гүрмэ төөдэймни, та бүгэдэндөө мүргэнэм. Буряад театрта ажаллажа байһан олон жэлнүүдэйнгээ туршада Михаил Гомбоевич дэлхэйн, ородой болон буряадай үндэһэн драматургиин 150 гаран роль наадаһан юм. Михаил Елбонов хадаа буряад театрай урлалда табан хаашуулай дүрэнүүдые байгуулһан зүжэгшэн гэжэ түүхэдэ ороһон байха. Шарлай хаан, Харалтуур хаан, Лир хаан, Гэсэр хаан, үшөө тиихэдэ Чингис хаан. Тиигээд үнэхөөрөөшье Болот Гавриловай бэшэһэн «Чингис хаан» гэжэ зүжэг табихадаа бидэ монголшуудай урда ехэл тиимэ айгаадшье, һүрдөөдшье ябаабди. Юундэб гэхэдэ, Чингис хаан ямар хүн бэ, хэн бэ гэжэ бүгэдэ мэдээжэ буряад, монгол туургата арадта. Энэмнай бурхан эдли хүн гээшэ ааб даа, үнэхөөрөөшье. Тиигээд 2000-дахи жэлэй эгээл эрхим хүн гэжэ тоологдонхой. Тиигэбэшье монгол харагшадта яһала һайшаагдаа гэхэдэ алдуу болохогүй. Юундэб гэхэдэ, үнэхөөрөөшье Монгол гүрэн манда ехэ үндэр сэгнэлтэ үгэжэ, хоёр хүндэмнай соёлой габьяата ажалые үбэлэгшэ боложо, үшөө медаль ордена Георгий Борисович Бутухановтамнай Чингис хаанай 27-дохи хүн иимэ медаль абаа. Тиигээд лэ наадахада үнэхөөрөөшье дүүрэн Нацагдоржин театрта хүнүүд лэ олон байгаа. Түрүүн лэ гараад, үнэхөөрөө ехэ амин саглаад лэ, үгэшье болтохоёо болёод лэ байжа һанаа. Һүүлдэнь иихэдэ яажа байна гээшэбиб, 30 гаран жэл соо хүдэлжэ байһан хойноо нэгэ бэеэ бариял даа гээд лэ, ганса тандаа болоод, саашаа мухари мухариһаар иигээд юм болоол даа. Россиин арадай зүжэгшэн Михаил Елбоновой үшөө нэгэ ехэ туйлалтань хадаа «Эдир Будамшуу» гэһэн урилдаан болоно. Шог ёгтой, талаан бэлигтэй үхибүүдые элирүүлхэ зорилготойгоор «Эдир Будамшуу» гэһэн урилдаан аяар 18 дахин эмхидхэгдээ. Энэ хугасаа соо хэдэн олон үхибүүд түрэлхи хэлэндээ эльгэ нимгэтэйгээр урган гараһан байха юм. Дүрбэн хүбүүд зүжэгшэнэй мэргэжэл шэлэжэ, буряад театрай артистнар болонхой. Энэ хадаа эгээл ехэ амжалтамни гээд Михаил Гомбоевич Елбонов 2022 оной намар тэмдэглэнэ һэн. Энэл интервью эгээл һүүлшынхинь байба гэжэ харамтайгаар дуулганабди. Үнэхөөрөөшье дан түргэн лэ саг ябашана лэ даа. Һаяханал энэ мүрысөө эмхидхээ һэмди гэжэ би һананаб. Харин 18-дахи жэлээ болобол даа. Тиигээд энэ 18 жэлэй хугасаа соо манай Буряад драмын театрта энэ «Эдир Будамшууда» хабаадалсаһан үхибүүдһээ дүрбэн артистнар институт дүүргэжэ ерээд ажаллажа байна. Профессиональна артистнар болонхой, буряад-монгол хэлэн дээрээ буряад угсаатанаа баярлуулжа, буряад ёһо заншалаа харуулжа, хүдөө нютагаар ябажал байна. Энэл ехэ би, энээндэ би ехэ баяртайб. «Эдир Будамшуу» гэжэ урилдаанай эмхидхэгдэжэ байһан эдэ 18 жэлэй хугасаа соо хэды олон үхибүүд тайзан дээрэ гаража, бэлиг талаангаа олоной үзэмжэдэ харуулһан байна гээшэб. Олонхинь артист болоошьегүй һаа, ажабайдалдаа түрүү бэрхэ зон лаб болоо. Хүн бүхэниинь зоной урда гаража, айнгүй үгэ хэлэжэ, найр наадануудта шүлэг, дуу хаан юртэжэ шадаха. Энэнь эгээл сэнтэй, эгээл үндэр амжалта гэжэ һанагдана. Хэдэн жэлэй саада тээ «Эдир Будамшуу» гүрэнэй хилэ дабажа, улас хоорондын зиндаагай хэмжээндэ гараа бэлэй. Монголой буряад угсаатан һонирхожо, ехэ эдэбхитэйгээр хабаададаг болоо. Дорнод аймагай Дашабалбар сомоной Баттүмэнэй Арюнбат 2016 ондо Гран-при шанда хүртөө һэн. Энэ хадаа, энэ тэмсээн хадаа яаһан шударга шалгуур үндэртэй, олон үхибүүдэй харгы замынь заажа зэдэлүүлдэг ехэ тиимэ мундаг тэмсээн. Энээнһээ хойшо үшөө олон үхибүүд үшөө олон газарһаа ерэжэ хабаадахатнай болтогой гэжэ уряалжа, одоо Монгол гүрэндөө ошожо үхибүүдээ бэлдэжэ асаруулхабди гэжэ багшанартаа баһа хэлэхэб. Энэ шэлэн абалгын шатые хараа, сэгнээ. Ямар хэр үхибүүд байнаб? Оо, һайн хүбүүд байна. Яагаашье һайн дуулалдана, хатарна. Буряад хэлээ баһа ехэ гоё. Үшөөл жэлэй бүри одоо уламал үшөө хүсэтэй, уламал тодо хэлэниинь болоно. Одоо би баһа баяртайл тугаар үзэжэ һуугааб. Михаил Елбоновой намтар Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряадай академическэ театртай таһаршагүй холбоотой гээшэ ааб даа. Мүнөө алтан дэлхэйтэй хахасахадань, суг хүдэлжэ байһан зүжэгшэдынь ехэ гашуудалаа мэдүүлнэ. Ехэ сэдьхэлдэ хүндэ. Тиигээд дэлхэй дээрэ мүнхэ юумэн үгы гэжэ мэдэжэ байгаашье һаа, манай буряад театр гэхэдэ, Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ академическэ буряад драмын театр тухай хэлэхэ болоходоо, нэн түрүүн Михаил Гомбоевичай нэрэ, дүрэ хүн талын зүгһөө гэхэ юм гү, хүн талын Михаил Гомбоевичай иигээд нэгэ дүрэнь иигээд урда иигээд гарадаг. Хүн зон һурахадаа Михаил Гомбоевичые хаанашье ябахадамнай, Москвада байна гүбди, Монголдо байна гүбди, хари гүрэнөөршье ябана гүбди, булта буряад театр тухай хэлэхэдэмнай Михаил Гомбоевичые һураад, ямар байнаб, ямар рольнуудые нааданаб, булта мэдэхэгүй зон энэ дэлхэй дээрэ үгы шэнги байдаг. Тиигээд би жаа наһанһаа Михаил Гомбоевичые тайзан дээрэ хаража үндыһэн хадаа би Михаил Гомбоевичые юундэб даа сэдьхэлдээ дэлхэй дээрэ мүнхэ хүн шэнгеэр һанадаг байгааб. Тиигээд энэ манай Ленинград дүүргэжэ ерэһэн манай аха захатан, манай урдаа хараха зүжэгшэд, найруулагшад Майдар Хайдапович Жапхандаев, Владимир Ильич Кондратьев, тиихэдэ манай мүнөө Михаил Гомбоевич Елбоновнай олон, олон өөрынгөө нүлөө манай залуушуулда оруулһан, өөрынгөө хубияа, сэдьхэлэйнгээ иигээд гүнзэгыһөө ямараар наадаха ёһотойбибди, ямараар театртаа хандаха ёһотойбибди, хүн зонтой ямараар хөөрэлдэхэ, харилсаха гэһэн мэтэ нэгэ наһанай гэхэ гү, али ажамидаралай гэхэ гү, амидаралай энэ дэлхэй дээрэ хүн боложо түрэһэн хадаал, иимэ үйлэ хубитай хадаа, зүжэгшэн боложо театрта ерэһэн хадаал, хүн зонтой ямараар хандаха ёһотойбди, яажа дүрэн рольнуудаа наадаха ёһотойбди гэжэ манда ходо һургажа ябаһан зон гээшэ ааб даа. Тиигээд үнэхөөрөөшье энэ театрнай нэгэ хооһон болоһон шэнги байна. Тиигээд үгы гэжэ мэдэрхэеэшье һананагүйбди. Михаил Гомбоевич гээшэмнай эсэхэ сусахые мэдэхэгүй тиимэ хүн байгаа гээшэ ааб даа. Тэрэ эхэ эсэгын үгэһэн талаан бэлигтэй хүн. Юундэ, «Будамшуу» гэжэ зүжэгтэ нэгэ иимэ үгэ бии. Миин хүн байгаад лэ ноён болошодоггүй юм гэжэ. Тиигээд мүнөө минии һанахада, миин хүн байгаад лэ үндэр нэзэргэтэй, тиимэ шадал ехэтэй, оюун ухаатай, бэлигтэй, шадабаритай артист. Тэрэ Михаил Елбоновичые жэшээ абахаар лэ гэжэ хэлэхэ байнаб даа. Тиигээд мүнөө, мүнөөнхи дээрээ иигээд лэ нэгэ хэды болоод байхада, ехэл дутахал даа. Бидэ мүнөө үшөө энэ халуун дээрэ үшөө ойлгоогүй байнабди. Тиигээд лэ тэрэмнай миин хүн бэшэ, шогууша даа, хүхюу даа, мандынгаа дундал иигээд ябахадал, миин иигэжэ дуугаржа хөөрэлдэжэ байхагүй даа. Залһаа лэ манда нээлгэжэ даа, дуугаашье дуулахадаа нэгэ, тиигээд тэрэ ехэл дуталдахал даа гэжэ би һанаха байнаб. Тиигээд лэ мүнөө бидэн буддын шажантанай буряад арад зон хадаал, мүнөө бидэн лэ Михаил Гомбоевичнай һайхан түрэлдэ түрэжэл, түргэл даа лэ гэжэл манай мэгзэм омшохо бэшэ ондоо юун гэжэ хэлэхэб даа. Холын хүхэ тэнгэриин холбоо мүшэн мүнхэ руу холшор залуу наһанай хошон зугаа үнгэрөө. Хабар хошуу һалхин зөөлэрөө хахам алаа би санааб. Хүбэл хошуу хабар ерээ, үһэм сайгаа би санааб. Манда.